Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Famiriman dron e naki nanga aleisitiki. Satra di psa, Granlanti, Kruderi, Morofara nanga Skowtu Rokoman orga. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben sidon, sei presidenti Ronnie Brunswijk, moro srefi dorosei afersi ministri, TCT ministri, Skowtu afersi ministri, Bisa, Moni afersi, Gesontu afersi, Wroko afersi, nanga Yonguwan afersi, sosrefi Skowtu edeman, korpschef. Den kruderi ben psa, soleki fa un ben opo a nyunsu disi, famiriman dron e naki nanga aleisitiki, ala den fuka, ala den bita taki no ben de fu yere kwetikweti, ala den fuka kon fu taki, arki, fu no poti na fergiti oso. Dati meki ala den pramisi di meki e kon na doro now ya so taki training e go de ini a korps. Presidenti sori taki kruderi nanga den Rokoman orga bifo 9 yuni a e go tapu. Dati wani taki den kruderi e go tapu, so meki ala sma kan ferstan makandra, so meki Granlanti kan dyaranti taki a volk nanga yu, Skowtu e luku wi tapu a tiri fu a kondre, soleki fa a ben de, soleki fa a gwe, tak' a no kon moro.